تعبان شوية. بعدين هذا لازم نغير. شوف مرة كده. مرة شوف. مرة ستوب. تيجي كده فوق سوي. Mereka matat. لا. كربون هذا. ما في مية. Magdar saya matat boleh saya? مطاط فيه؟ Hah? في؟ Kati si Sahir? مطاط فيه صغير؟ Ana cip minta sabi kusuk kita. في عندك؟ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, salam sejahtera bagi kita semua dimanapun kalian teman-teman berada. Jumpa kembali di channel saya, channel yang selalu berusaha untuk memberikan hal-hal yang positif dan bermanfaat. Kali ini di konten video saya akan menyampaikan mengenai cara kerjanya kayak gini ya. servis atau memperbaiki lip yang rusak nggak bisa naik karena konektor diperbaiki dan kontaktornya juga mau diganti. Oke, mau tahu atau penasaran dengan klip video ini? Yuk kita simak dan kita ikuti. Tentu jangan lupa yang baru bergabung untuk memberikan like dan subscribe-nya dan konektor ya. share apabila bermanfaat. Ini namanya Oke, kita ikuti teman-teman, jangan sampai ketinggalan. Dan tentu saja dengan like, subscribe dan share maka tidak akan ketinggalan dengan video-video terbaru saya. Oke, next again and stay in my channel. Kalau tahap karbon rusak. Rusak 3. Konektornya rusak 3. Ini sebenarnya merupakan maintenance ya, perawatan. Jadi tiap bulan atau kontrak 1 tahun dalam perawatan maintenance untuk sebuah lek. Jadi 1 tahun kita bayar, jadi di perusahaan Ada baru konektor ada. cuma jasa merawat Merawat ya kita. instalasi lip. Jadi kita bayar 1 tahun. Jadi pihak kedua bertanggung jawab untuk Yang selalu bawaannya melakukan maintenance perawatan. Tapi kebetulan perusahaan ada kerusakan, fungsinya buat jadi nggak bisa kuat. naik. Setelah kita cek ternyata konektornya terbakar dan mulai dibetulkan, dan nanti setelah konektornya dibetulkan mungkin dicek lagi apa yang terjadi, apa ada kerusakan lain. Waalaikumsalam. Oke, kita simak. Ada katir sohol Malaysia akhir. Maaf. Katir sohol. Pas katir sohol gawi mia badan ngajak maratani kuis. Akin badan soya badan mapi maro kuis badan irjak maratani tak.
Zaga Eh. itu. Sodo itu zaga. asam marah wadu wes miam ya तार भी मेरा साला टूट गया सा जगह इतनी खतरनाक है कि पूछ मत हाथ भी बंद पहुंच रहे Inta Arif bala basawak Sawa. sawak ma Arif san bas So yang malum mas. si contoh bas poko wadi hada hinak bas roh matam roh Ayo. maktab roh mahal ini ada ucup wes Pekerjanya ada Ya, 2 orang ya teman-teman. Ada ayo. minjam Kebetulan saya riwayat cuma tani dipercaya untuk madri mengawasi, fentani safir wala Safir. bahkan madri apabila ada wa bertukus awal bab kerusakan wa kamaro ucup saleh untuk memperbaiki badan karena sahar sudah kamaro jimarotani ada kontraknya ya badan untuk wasawi perawatan. Tapi kusa kita साकुस kalau ada Saya kerusakan sakus. mungkin ada Duk kelas. biaya Oke, maaf. tambahan Betul, apabila ada betul, yang Marotan. ganti. Sementara konektornya Oh, yang disakus. dipasang Badan- biasanya konektornya itu sebat jalan isa nggak kuat Bab jadi pek. kabelnya itu kadang nggak bagus ya. Jadi embih-embih ya embih-embih jadi kabelnya itu tidak menggunakan kabel yang kualitas bagus ya. Yang bagus biasanya keras seperti kawat itu jadi aliran listriknya itu kuat jadi tidak mudah rusak. Tapi kabel yang akar serabut itu biasanya apa malah, mudah Mami? sekali rusak dan terbakar. Kita lihat ya konektornya sambungkan dan mulai dicoba di mesin labnya ternyata jalan. Oke, kita ikuti dan kita lanjutkan kembali. नहीं फैन हुआ दर वाहिद वला فوق awal صح awal wakif fi wahid fok wakif awal wakif fi fok mana tibdahin ada رقم كم واحد واثنين ثلاثة كان مشكلة هذا كان برضه مشكلة هذا كان تكتر في يجي دخان Nah, pengetatan setelah ya. dicek lagi seperti yang saya sampaikan di awal tadi, ternyata konektornya juga mengalami kerusakan teman-teman. Jadi minta ganti itu, minta dipajekin, minta ganti yang baru kelihatannya. Jadi konektornya sudah selesai merembet, yang di atasnya konektornya mungkin Ibrahim. kerja terlalu Min- banyak min- itu zaman atau Ibrahim suhul wala- katir itu Dah. jadi cepat rusak. ism Jadi Min bibi. kemungkinan minta ganti tentu saja tidak serta merta dapat ganti, itu ada harus pesen atau ngambil di kalau ما يجي kantornya dengan mengetahui jika mungkin dia هذا مشكلة Muskilah. perlu ukurannya dan diambil di tempatnya atau di maktabnya, karena spare part atau kotak geyer dalam bahasa Arab itu هذا لازم نغير alat-alat untuk لازم نغير lem Hasan Gayar badan kalau mudir itu tidak ايوه sembarangan dijual di Ana bahas kalam tempat-tempat umum, jadi harus muskilah ada muskilah tempat-tempat kalam khusus. صح ada Jadi muskilah kita coba mungkin dia Aisyah kalau lihat foto ukurannya dan mungkin diganti karena ini iya مجبوط ما يجي kebutuhan برضه مشكلة mendadak. Ada bab kam. Setiap hari Ama dipakai, bebab wala- pasti nanti yang كهرباء ما يجي مجبوط Maji, Mas. naik lift هذا كهرباء 60 فولت capek Maksudnya, ha. jadi 60 volt. nggak ada lift, nanti bisa naik tangga dan kasihan Ada untuk kontak. yang orang Wah, tua kontaktor 60 atau volt. fisiknya kurang Karma. bagus, maka akan هذا ما في اوكي bisa membuat capek ya. Jadi Ada hak bab, sah? Ada hak bab. Aywa. Ada hak is, ada instalasinya di lift Ada- ya, ini banyak ada sekali di motor. kabel, hak motor. banyak sekali Ada yang baik. apa nih, komponen-komponen ya
yang kita nggak tahu itu komponen untuk pintu naik turun banyak, ada sekringnya juga yang di atas, kabel-kabelnya kita lihat banyak sekali itu, sekali nih tidak bebas. Jadi bisa jadi karena jarang dipakai, jarang dibutuhkan, Gayar. harganya juga lumayan Pita agak aja mahal. kata gayar. Ini di bawah kendali Kalau mau teknisi lebih dari India nih, 2 orang nih dari Sabi India. Mungkin Ente Jawa sakit. tetangganya Jawa. Anak surah faedah. Sahrul Khan itu mungkin, tapi beda, mungkin agak jauh karena nggak sama, mungkin agak kampung yang agak jauh dari kampungnya Sahrul Khan ini. Dia coba untuk memotong ukuran kontaktor yang mau diganti. Jadi ada Ini sabain. 2 ya tadi, konektor dan kontaktor ya, sama-sama tornya tapi agak beda, perangkatnya agak beda ya. Dia cek mungkin dia mau diambilkan di tempatnya, Ada kelas dah. maktabnya, dan Ina kelas. tentu saja Bas akan dahen. diganti Gantian sini lebih cepat, lebih baik karena lip atau sansir ini sangat Kita Rohmal dinantikan Zahir. fungsinya atau kegunaannya, karena tiap hari harus dituntut untuk Konektor aktif fok ya. atau Konektor kerja, fok ada untuk Ini mengangkat ada personel atau orang-orang kontaktor. ke atas. Jadi Ada sangat konektor. sekali Konektor. Ada dibutuhkan konektor. atau diperlukan. Oke, Konektor kita tunggu ya konektor. selanjutnya, mungkin dia Ada akan Ada konektor, mengambil ada konektor. kontaktor yang Konektor yang baru untuk kontaktor karbon. segera digantikan dengan kontaktor yang lama yang rusak. Lo mahal baru nanti Oke, kabar. simak dan Ali, kita mahir kalam ikuti wala. lagi yang ingin Kalau mana wala kalau mudir ayo saya mau skip apabila ingin mengetahui kelanjutnya. Oke, kita lanjutkan. Yalah. Ya lah. Kelas. खर्चा हो गया रे भाई खर्चा हो गया Kevin deh, kuis. कोई alhamdulillah Alhamdulillah, kulo kuis. كله كويس Alhamdulillah. منطقة شوية خربان كله كويس Hindi kam million, مليون كتير kotir ya. Kontaktornya rusak. Jalan. Ini kontaktornya yang diganti teman-teman. Kayak gitu. Rektek. هذا جديد Ini yang baru sudah dipasang sama Baru. mekanik atau Indonesia kalam baru. Nah, Jadid ya ini isinya baru. maintenance. هذا فاروق Baru, new, Masangnya New. kayak ada new ya, klep فاروق baru. besi itu di B. belakangnya, jadi agak mudah. قديم Gadem lama. لامبا إندونيسيا كلام Hmm. لامبا Lama. L. فاروق لامبا فاروق. جديد فاروق Baru. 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 فيرو Baru. B. Baru. فاروق Kain tuh tanahnya. इनो एजेंसिया Ensi tuh lagi nih. Kayak gitu ensi. अच्छा Kain tuh tuh. बिल्ला Foto ya kan. सही है कदर दिखा दूँ मैं तो लगे खाना ऊपर लगा दियो ना पाँच से सही इसका समझ लिया ना Oh, sekitar gitu persi. इस फायदा या उसे वजह gebab sah. Kontaktor ya अब ini तो इस तार की जरूरत पड़ेगी दी है Baik, cukup. ada wakif pen kita sah. Baik.
ये मुझे लगा रहे उतार नहीं है देखो लो हाँ लिया वहाँ से लो तो पेमेंट बस नहीं ओ लो बोए में बड़ा sabar ya वहाँ Ini kabel penyambungnya juga diganti nih. Ini saya juga setuju nih. Jadi kalau yang kabelnya sabun nggak bagus diganti. Kabel yang bagus, yang seperti kawat, biar aliran listriknya biar kuat itu. ये कार से काट देगा कैसा का वायर कर जाओ वहाँ पर 100 कट्टा पक्का बंद करो 900 कट्टा नहीं कोई 3-4 बार कटा जाए एक बार कटा से एक से कट्ठेगा थोड़ा लगे सिंगल सिंगल है ये हाँ सिंगल है और पूरा कौन बैठा हुआ है अब बैठे बैठ गया ठीक है कटे तालुका ठीक है तालुका है मेरा ही नहीं oh iya dah kapal Kita hasil request. Kabelnya diganti baru. वो आसन सगीर है ना माई जी tani Iya. mundis kya kois Hah? tani mundis kois Request ada usul pinjaman Nana Arif. Cucuk ada. तो लगे लगे बरे अब सब लग गया पैसा ही बाकी नहीं और लगा दिया ये चला लग गया सब लग चला दूं कोई बात कौन है बिस्मिल्लाह Arif. हाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम Ini mesinnya buat naik turun. alhamdulillah Ini motornya request Ayo. bagus. Request itu bagus. जो और लगाया सत्तो Request bagus. Aka cinta kamu क्या Aku cinta kamu. Aka cinta kamu Aku cinta kamu. Aka cinta kamu ऊपर ही दोनों Insyaallah mesinnya bagus ya. Request bagus. Aka cinta kamu ya nih I love you I love you ya. بس هذا انت تعلم كذا بس تقدير كلام عارف. هذا واحد هرمانا صديق إندونيسيا انا بحبك. وأنا طول زي كده كلام أقول أي كلام كده أنت معلوم هذا إيش معلوم أنت I love you أنا ما في I love you أنت والله أنت حبيبي حبيبي ما في هذا زيد هذا ما في مشكلة ها؟ هذا ما في مشكلة ما في لا لا كويس لا ما في هذا ها؟ أيوه أنا شوف ما في بٹی زيت بٹی ٹائٹ کرنا بٹی katanya nggak dikasih minyak nggak apa-apa ini. انت مدام هنا Ya kan nih. Bilbet, ها belbet. انت مدام ما في هنا
Ana Cipta Wahid Malat. Oke teman-teman, sementara ziarah. hanya itu yang bisa saya sampaikan ya. Kita Corona show ya. jumpa lagi di video saya selanjutnya. Semoga bisa menambah ilmu dan bermanfaat. Dan jumpa lagi di video saya selanjutnya. Saya ucapkan terima kasih, syukron, dan next video again. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.